Himno senyama. Wala ngom. Ukuhlukumezana kwabantwana ishumi. Zanap. Hey, I don't know what this. Hey, yeah, go to that. Indian food. Okay. An Indian non-bingham. Hey, I'm Machilenina. Hey, where's when? What is on land? What is on land? And 10 Linden first Maconache. Hey, I need a way to name. I see Salpona to Bemiam. Hi, Ben and Linden. And phone that boy, me, what an Linden. Honey, it's by the land, Magum, 10 Linden. Si tena chandukiteta zote nchele veli chula masmole masas kwa veli besiti teta zote hani mbetu kunuisa la abunafuna teta ba uthethe ungawuthule nje uthethe masithethe awuthethe masithethe manje ngizoxolisa nokuthi awuzoxolisa Wasicela uthini? Ufuna sithethe sodwa. Ngamatshela akho thina sithethe ungcolisa ngo. Hayi. Ungabindi. Uthi nethanda nini uwenza izinto ezimathile. Okolala nezibhalini ezinami nozibhalitsha pha. Naindaweni enye. Wena uthini? Wena bathathaze. Umathilena. Okolala nezibhalini bepha. Yazi enye into nina mawudini ninanisile ngeke sihambe nani nimatshanda funa masibuya esikoleni nina nizobhala masikubha kudlala ibhola ngokubhala futhi masibuya esikoleni ibhali zibekiwe la njemeni zibeke pha zibekiwe nebhola ibekwe pha isenta nilapha futhi niyigade ibhola basafika ningekho iyakhala impaka ndiyidlavuza kwamawudini angingcumele lapha kufuneka sifike sezikhona ibhali sisesenta ibhola sekuthina nihlale pha nisilinde ningayidlali ibhola sonidlavuza sonidlavuza nina sihambe futhi sithiyane nenkunga Batambi behlomeza abo siyayenza siya Kakubisa na maji wala maji la wala maji Nasini kipa maga Ona lenta left nasi ngati sisa Alles bisschen halbe Peter March. Ja. Das ist Taiwan. Es ist bei Rose.
hayi ngicela thina singahamba nabantu amamathe ngathi bazalwa ngamakhadi hayi ngathi bazalwa izimpela hayi le ndaba yamakwekwe funeka sincokole nale ndaba yesikolo. Hayi manyana funa siyibone kusasa nkabiyami. Masiyibone kusasa. Hayi uyazibona nezikwekwe ziyasilandela. Sisile. Sinike yona impama. Upasile ku-Term 1? Yabo. Mfethu mna vele ngilahla zonke 1 mfethu futhi mama kumusipha u-Term 2. Makathi ngibamela indaba ngo. Mfethu into class work esibhala namhlanje ngihlatshe zonke. Yabo u-Term 1 Term 2 u-Term 2 wonke mfethu. Vele ngifeyilile. Yona ndimfelishe zoyi-2 ezitheme. Ngifelice eyi-1. Ngakule yesithathu ngoba zonzanjani mfethu. Ngathi ngingafundanga zithemezi. Ngisemthungo bendifelishile kule-term kodwa ngondikleva kule term. U-Term 3 hayi ndiyazithemba kabiyam. Kleva ngoku, kleva nyhani. Kleva ngoku. Sikalanga le makwekwe. Maziyazi zinkwenkwe zidome ezikwakwe nawe uyazibona. Azimathe kangaka. Hayi uwesele. Hayi yabole. Hayi ngiyathile le nto. Uvalena umathe. Hayi mathe eqinisa. Mfethu ngesiphikisana lo. Hayi nantsi amathi le. Hayi ndinike impama. Hayi ishilana nje aphisana nje. Siyamamela umlomo wami uyakhuluma indlebe zami.